Hello. Okay, quay mềm. Tôi dịch đi quay. Xong lắm nào Bible nào. Quay được chính cái role atau believer cái role đây. Aku tanya hai sikit dengan pastor cái role saya. Si yang dulu nang gawai tay. Pa yang tu ka gadi. Church sama kang chai ba gi oi ba phim le. Adana si quay mon khan ba ma ka le. Although having said that, she had the objectives or the role of pastor. Scripture Jeremiah chapter number 3 verse number 15. Jeremiah chapter number 3 verse number 15. Jeremiah 3:15. Ma'am, and I will give you shepherds according to my heart. Ai thamoi ki pamjaba yaw shenba na koi da pigani ada mana kai dogani Jeremiah ki 3:15 nei pazrep si ai ki thamoi na pamjaba yaw shenba ena pigani shona biduni ada mana kai dogani yaw shenba ki mathom ni koi na si gi ko, and who will feed you with knowledge and understanding. Aduga mahakna loksing gyan galoy na koi bu pijat ni kini hai. Amen. Adu tayo kiti ay koi ki luching ba pastor ki kwai maruoy ba matawag si kaino ay tayo kiti shuruwa si takpita bino. Di matungin na loksing gyan si lakador. Adu ni sinawsing asing muda koi na muna kangitab si Puncina quite the maru in a pena tan by Yavaman sing the quite the maru si pasanati, mixet nati, a chunk of the sunati, I don't loxing me. Loxing late target, mixet late, loxing late target, a chunk to pagani, loxing late target, shell to legani, loxing late target, loxing hin, late lavana, lemon of the name. I do not loxing zin a quite and part of another bit of mukta. Kaya daw issue yung wahid lagi takpi tabinan ng kita mukta issue wahid na sige no ay napam sa ba adong ba kana yaw shin ki gani lokshin je ang ta khan bi une sun issue na Bible na hai issue na magi lokshin gi papan na prithvi si semthi issue na magi pangal na ai dam ne ko issue na magi pangal na magi shakti na prithvi semgi hai dam issue na magi lokshin na prithvi se semgi hai ko the power of the drama padyaw. The Lord by wisdom founded the earth. Prithvi se yung pang thonki issue na magi lokshin na magi pangal na ai de shakti na lai ai de mai tawbu ng badu na ai de magi lokshin na loksing ng Lord ba natin. Pangal pa na ang tayo gusto loksing ng ito hindi may pangal doon lang na sinar kani. Siya pa na ang tayo gusto loksing ng tayo hindi may loksing may ipsel doon lang na sinar kani. Ano ba po loksing ng tayo hindi siya pa na ang tayo gusto lain ang hate gusto masad pa na ang t-shirt no sama sa pa na ang itong sino loksing ng mahal to matong muli awang mo takta awang mo dama chawming mo kani. Amen. Aduna, aku ina pangbo men sing merata Bible na ayat to ina ay. Paulo gi mari tare. Ni Paulo gi tare ki mari. Mereka tu yang ni mari mama mari tare ki mari. Ko yang lain na ningsi meron ni ay se. Paulo gi mari tare te kaya kan state da wisdom is the principal thing. Loksing gyan ay sina. Why maruoy ba ko chat ni. In all you get understanding. Nang na hangge hai tanbo men sing marta gyan taba bhap tabdo nang tanjo hai. Tare ki mari daro ke hai pawoga kri ko pai dise tare ki mari daro ke hai kan state da loksing da nang ni na chi ni hai na tobjo gyan tabdo nang ni kwai ki nak na mari ni hai na mari mata ne na tanjo hai ai di am lu na khayo hai ni da loksing je. Amen. Okay, aduna loksing si asuk ki mati ay pun sisda da kan le dun si tili ba ko kuning mag sisda ko
Thế ai đi nó là phàm không đó cái ama hay rồi cái ai đi phàm hơn phàm đi si là rồi lộc sinh phàm này ai biểu ai đi sao được phàm này ai đi một tận lộc sinh phàm này ai biểu ai coi cái Solomon na số đấy cái nhìn gì sao được phàm nhìn gì na tao không ngầm vào lộc sinh gì đúng không mọi video ấy amen anh nói cái lộc sinh đúng là có mà na mình chất su sana lupa su ingthab su Solomon hay cái mà tức là Solomon hay bộ mai mà mình chỉ ác cái Shalom hay bộ hay cái này Shalom mà đi ingthab mai cũng chỉ là ingthab là pan gì mà no một ta làm xuống cái gì mà cái nó ingthab cái nó lộc sinh lấy cái gì mà amen lộc sinh lấy ta cái gì khăn là gì lộc sinh lấy ta cái gì aku itu lấy ba adu ba pagal kay ko ba lamem si man o tana control to mo ni losing amen ko akong tudo ga khana che no mo di in na tak na losing na handle to jin ma thau tai han nei nei adu na losing hai se asuk ma ta ko consider ka Jesus Christ je na tabi ne Jesus operated more in wisdom than on his power kalu ne Jesus Christ je magi power shakti da operate to budi he na losing ge na operate to Jesus Christ ko kudo na na pangal na shakti na kaya no to ko ya trama tam na losing ka na thau to ka ni kudo na example na ha John chapter 8 to worry yawi Jesus Christ se mana ni mem sing na wa pau sun do nge man da Jesus Christ se kaya mai ma pau da ok to bi pi ma thaba pat ta to ri mak ta phara por pure men si bi ba ma pore dharma ki luchi mo mem sing na dharma ki luchi mo mem sing na pore do ma poi da ko bayam to min bai wa nan ti Jesus Christ se mai wa hi da phana da bi da to in poi thang ye wa ri ta sa kai no ai ka de Jesus sing ni pi se pat ta thab to ri mak ta da ko na phara por lo ne ma si wai le ti ma tu na nung thar ga ha lo hai adu na ni kai hai ko halo atau halo ai ta cái gì nâng gì hypocrite này nâng gì aduh mau apa saja yang merupakan nangai nâng thuộc trang gì mà tam đang chỉ có mà tam đang ngaki với tam đại cái câu này aduh masih ada thả sih nâng gì mai ngày đi mẹ em gì aduh lebih juga tapi mau tak mau tu thả mà sih này còn mà là những thảo hay ta cái gì aduh Jesus Christ này mà thảo đâu pro ai đi thuộc trang gì đi thảo đâu pro những thảo nào hay ta cái gì cái masih apa sih why let him back today adu mamu tu thau na ani mutta kale pure kandre pure ibam ne aduna hari ba losing le ni ana khali ba tu man chi ma ma sing gra khali se ngasi di akoi kut ta thagal khwa la ke se lung je mi ma hat na bi rupa ji nan ka na pi se hat na bi ma hat ta ro shi ne mai khali se mara ti shi option ani gatani cái multiple choice question đó lấy ra question nào mà kata AกับB cái đó có cái đó A là cái B có cái gì mà có cái đó nó cái option có lịch thì chỉ là cái gì rồi ya này mình không được mà A là B là ai rồi ya ya khá là nó này Jesus Christ C cái gì không được có amen anh thấy là power nó suy ya rồi shakti nó suy ya rồi ya không có không này rồi Jesus Christ cái máy handle đâu thì wisdom mình cắt hết nó tự bỏ phong qua ai cũng từng là xin bằng gì mai ngồi trên cái nhạc của chị ngon cái này diễn sẽ hai cái gì đó cái nó thằng môi cắn cái ba thằng môi cắn cái mà đây môi gì cắn cái thằng môi xin đó bắt chết ta bỏ ai nó quay mà đặt cái gì ta tổ chức nó mà mình thảo thật cái nó sẽ lâu rồi môi anh chụp khăn cái đó mau ăn cái gì ngâm môi business mana iya betul mereka sih mau yang selai trene ya ini pun macam selai trene namun terada terlalu bisa thadu itu hai orang thadu tu ni tahu option lagi tu Jesus Christ tidak power do operate tu nanti tu wisdom dah mana kita beri yang mama juga kalau pun mana pergi power tu ni tahu sini mana sih option dua ni mahal kan dah betul betul atmosphere of home you. Amen. Aduna, I na ani po si kero I can stay that loksing gyan se
ako kung sila suking nagkakali. Lausing si kanana, kaya di pigani, isuri wahay digi. Lausing siya, isuri wahay digi, piba siya, kamay na kanin, nang di pastor na, papitab digi, lakanya. Amen. Okay? Ano na, isuri wahay sila ko sustain to bodoy ni. Sandi kudingi, kudingi, pastor ng tabi siya, kaya lain na lowe. Ay nung wari pagi, wari tabi ba? Matamsik ang may po. Kaya kan stay there, nupa kagna, kaya cover stay there, kaya editorial kalam sige, kaya fighter, kaya kaya kan stay there, diba, persamiam, ko, church karo lo, church karo na kara mo kaya lagi, ay na church karo yung sa hikuntra mo sure, ado na, ay di pastor na nga diba, sa lipunin nga diba, message man siya ay kan mo na lising kuntra, ay ra oh my god, kung matare sila mo. Ato ay nakakanda, ato kimatik-tak ro message messaging do. Ay hindi pa wa ay mapungpa na ama mo wa mapungpa na ning bang lagi. Nakakana di just karo mo sila. Po. Ato gidi, nawala ka state na no pa go no ini. Ile ka state da leba pa sa mga ay se yung pan ba chay kontra mo sure. Ato ba ay na saya ikut tahu jumpa aku betul stay dah ay Filipina ay kung ay su undang su cha apa cai han thua ka ay kung pising ko ano ay na saya ikut tahu jumpa aku betul stay dah mana thung iba jang du bao ay ba ako ni sinde ko ano na ningsin su ay na ay mo village ay na ningsin su ano ba mana thung iba jang men du kay thung ige do ay mahal kata-kata man kung itu kayak Indonesia tentang so ini kan bang di aina hain bang di sini aina panayam ningsing tersu mahal panayam kang tersu ada kayak jang kung itu Indonesia tentang so aina kan bang aina hain bang di mana kung itu jang jindo jang cara betagi di aina sih ini bos dalam itu karena lewat persamian nanti pastor nang mo mem siguro nang makumpa na ningsing le na ng church kapdo to po ita gadi ay na mahal do si ngang nan thong gi bai jang do mahal ningsing le si charo hai ko chap ane adu kan si chao adu church ka si amen okay aduna church hai se shona ling tak pan ang sa hai institution ani kagle to shona ling tak pan madadi family ga church ka ko university college losang mayan si bi mesi ngakin adu family have said yang section na koi tham gadaw ni adu chak na church have said si show pa sa mo ni kat kanina mali niti niom da pastor di makada pastor na tabi na ako siya lay ko da ka lay amen adu na show ni why patula pastor na mahal na pamjaba pastor kan gade do pastor dula na koi mo lokshin gyan feeling to bani hai ko the Jeremiah 23 verse number 4 the shawi aisa sa paz rake Jeremiah 23 verse number 4 Jeremiah 23 verse number 4 I will set up shepherds over them who will feed them aina pagkuin parta adugumba yaw sing aina sengber kani adugumba koina beat them hay na feed them hay pu na to pasaka ni pu why na pu ba ko the pu na to beat them na feed them hay ko pasaka di kada kan sida hay ko jer ko di ko sida kan amyo ko hay ke so na no ko ito kan the church team member amo da no ay tabulay ra ba ado no ay tabulay bise ko de kan sida no ay tabulay bise ma pasang to din to da me ado ma se paano na ne na ni me am da ma che ko da loi ko che ma chik na thana ne na ye ko le ro mo ye ko sida ni loi ko ta pa ado di kai no ra mi ye ko pa thana ro mi da mi ko ai ko pa fu cha pa ne Yan daw na siya. Ado na ako yung tawag bukti pastor. Amen? Ado na, pastor yung magundi, beat natin, feed natin. We feed the word. We don't beat.
the shepherds, the ships. Ko, adung ship and the full wedding. Amen. Adana, nung ay tuloy tayo ni mama sampung na ko into the color. Okay? Adus na hayan, ang gusto sa mana. You know, I will set up shepherds over them who will feed them. Ko, yaw ship kasi nga makoy mo, pizza pita, igani, kaya na no, sure you worry. Ay, Mr. Shubis na, Matthew 4 po, the missing na ito na hinggadam natin. I-show yung matindi yung torpaway na hinggadam na. Karana bisa gani, Pastor na. Pastor Zen, spiritual chef niyo, spiritual cook niyo masa. Ano na ay message prepeto mo da, ay di side of the buzay. Kaya no, ay kada ay kawai ki chakle na maay na simip na. Ay di table da, ay di laptop, ay di iPad, ay di Vine Expository Dictionary, ay concordance, the books may amsing ay sangguwa ay father ni. Kaya gino to, kaya gitsakum da, sila da moro, sila na, kaya masala, at sila da tao, tao kansa, ay tana to do, at may to na pastor di mahot siya doon. We cook the spiritual food for His people. Na kinisig na magta, kaya siya, bisa kita bayar saya sekuat ini baru Pastor di nakaulang. Amen. Ada tayo di makata na Jeremiah 23 verse 4 positive say, and I will set up shepherds. Siya makata na ay over them who will feed them. Makuy po. Bisa kita ano ba kita magta ay na yaw siya basing likat pigani sewat pigani, and they shall fear no more, nor be dismayed, nor shall they be lacking, says the Lord. Wow, amen. Ay sige no, adu atar gidi church ki members sing na akiba mo leroy. Amen. Sino to ko pa minsan? Tayo pa ki mem sing na kilo matamda ako kilo yun. Kaya no, marami pastor na show you ay feeding to. Amen. Adu na kilo, not be dismayed, kuning handaba leroy. Adu ka kadore, and they shall lack nothing. Makuida awar apa lego hai masih pasal matau kwai aruba kwai matau taba matau si kaino tapi feeding to ayo se ako yung kutsida chakhaw ani pale magsang ni chakhaw mane ado thawai ni chakhaw mane daya mana magsang ni chakhaw dito thanba ado thawai ni chakhaw si thanda. Ito tandaan nila kamay na thawai na kamay na po strong mo gini. Ito na church key na matutang si kayo ay handa. Ako yung giway na po, yung sinazu ay nahinig mo di. Isyo yung wahay yung teaching di matamsiya. Yang luna, yang section ako yung tambadan. Po church may home chalet na yung ure. Po isa yung adun, isa yung special number yung sakpa testimony yung piba. At yung jagoy yung sahaba. So sabi yung ni. Đâu đó nè, lagi atu ka last ni wara kanda azikti pasan yang sin bidana wahi ka to bido atu da natin wahi sila kwai ni mau iba priority sa ko thong teaching preaching of the word of God at the pastor na ko je afim si takale matuni shuru wai nice. Amen. Marti gino atu mai la shuru share mai gidio. Amen. Ko atu na pastor ni mato yan ano mato feeding. Ano yung subuta? Kung yung si Jeremiah 31 verse 10. 31 verse 10. Jeremiah 31 10. Hear the word of the Lord, O nations, and declare it in the isles afar off, and say, Helebak mayam, Rabugi wahay sitaw, manahay, he who scattered Israel will gather him and keep him as a shepherd does his flock. Masdahan kayo, chay kai krabami mayam sikado. Kaya sabi, amok kumzan ang digani. Kaya na, yaw shen mo na, samwado mo kumzan bibukum na, chay kai krabami sikado. Kumzan, yaw shen mi magun ang siyang yaw shen mi magun di kayo, kumzan ba, tasan ba, chay tuwak pa na tao. Yaya na doon na kansak ko.
chạy nó phát động con tàu tôi nghe được chạy khai that's not the work of a shepherd ki atung ba luching ba magi o ai koi yaw shet mai magun du nati yaw shet mai magun ti ke no tasan ma ko amen tasan ba ada aku ki personal team da leadership team da yang toy na hai cái nó aku si apa mi ka tang sen ga se ko tang no even ai koi ho ba apa ba oi ko idri Jesus Christ lak pa digi natra ne aduna madi wa kanto ne ada apa ba chingba apa pa sa hai ji kai no ai kanda patta mi su apa baru chingba no me se siapa pa sa amen ada apa ba ka shin gi hai ta gi dia ko mi amani ka tang mataman leiloi si hai la patta ba sin ju moi na hai tu oi compromise to han nati chingba ka ta ko mo bu mi na du apa ba oza hai sidi keno hai kan sei da leiba satri ki kibom de horaga na takni yo lesson bo ching doi ne amen ko aduna apa ba pastor hai sidi ken hai kan da oi ni ba kibom ba du biang ta ga pa to oi ta su ma si biang ta ga nang kuning yo kom de da apa ba ko to pa hai ba ko de aduna pastor ki pobun ama ka ko si ko si keno I can say the pastor gathers the sheep. Shepherd gathers the sheep. Pastor na luching mana or yaw sheep mana ke dui ai kan da yaw man chu je ma ta sen tapi ba ta sen khom jen ba hai se yaw sheep gi ko ba ma gi ma thau dai